Lero pa Nyasa VoiceBox woyimba odziwa kwambiri kuno kwathu Malawi Charles Nsaku akudandaula kuchokera kwawo kubalaka kuti zinthu kuno kwathu Malawi sizili bwino. Mitengo ya katundu ingokwera daily. Akuti anayesera kugula simenti Dzana ilo alipira 32,000 kwacha. Lero akugula pa 40,000 kwacha. Mwina mawa ifika 45,000. Koma mwati Malawi tilimba kudamene alibe nyumba. Mwatakwanitsa kumanga nyumba. Kulankhula kumeneko kwa Charles Nsaku pano pa Nyasa VoiceBox. Ndipo timangofuna kuti musanachoke mutiuze maganizo anu mwachizolowezi in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Dziko silikwenda bwino. Dzulo mushopu pabalaka pano Dzana lapitalo nagula simenti 32,000. Ajema dijana. Low price balaka imene kumajesa ina Inali yense omanga makyudi. So surprising things pezeka kuti padzanalo zinali bwino. Lero 45,000 bagi la simenti. Muzamanga nyumba? Aya sizamanga. Muzamanga? Sizamanga. Muzamanga. Ndiye nkumanira kuti pa 16 September. Mweyo iwe wamba umvesesa. This is Balaka talking me, the real Charles Nsaku, a legend, living legend here in Balaka. Malaka ukanikano kuti amba bwanji kati ukanikano foundation. Magana ndalama tuonane pa 6 September. Ya,